Мин Мэҥэ Хаҥалас улууһун Тумул бөһүөлэгин бөһүөлэгэр олоробун. Уонна бу Иисинэр игин диэн дьэ маастар буолбутум мастер умеюсь хаска буолбуппун 2009 сыллаахха буолтум. Онтон 15 сыллаахха 2015 сыллаахха республика мастера буолбутум. 18 сыллаахха Дархан Уус диэн аат иҥэриллибитэ. Оттон бу үлэлэргэ киирим диэн мин вообще кыра эрдэхпиттэн диэбит курдук былыр үөрэнэ сылдьыахпыттан наар тугу эрэ иллэҥ кэммин олох мээнэ аһарбат этим, дьиэҕэ бириэмэ да суох буоллаҕа. Аан бастаан оскуолаҕа сыттахпына ханна эрэ цветной таҥас баар буолла кистээн уоран ылар сабын сыыйан онон быысапка дьэ кыһыл таҥаһы көрдүн туох көрдүн инньэ гынан ийэттэн элбэхтик мөҕүллүбүт киһибин. Онтон аны баайга барбытым ол үөрэнэ сылдьан таарычча. Дьэ ол курдук аҕаланан ити баран истэ. Ол баран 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 чэйгэринэн иннэн бүтэн киһи буолан ыал буолан кэлэн бараммын оттон уопсай үлэм бастаан зоотехник диэн этим. Онтон оҕолоно-урууланан баран дьиэҕэ табыллыбат буолан оччо детсад диэн суох буолла дии. Детсадка барбытым. Онно үлэҕэ киирбитим үлэ миэстэтэ баарынан. Уонна дьэ онно киирэн оттон дьиэҕин көрөҕүн, оҕолоргун көрөҕүн, общественнай үлэ диэн вообще дьиэҕэ хонор хоноһо сылдьар ыалдьыт, оҕонньору кытта хасыһан да кэпсээн оҕонньор биэскэ туран биригэдьиир буолла дии. Биэскэ туран бара оччоҕо хонтуора да дьон улаханнык кинилэргэ суох, сибээс барыта дьиэни кэрийэн кэпсэтэллэр. Оннука үөрэнэн хаалан мин турдум, сүөһүнү көрдүм. Ыал буолуохпутуттан сүөһүлээхпит. Сүөһүнү көрдүм, оҕолор астан туохтаатым арый болбуйдурун көтөхпүт оҕолорго эн инньэ гынаар, эн кинини көрөөр, хайаар, аһатаар, сиэтээр диэммин баран хааллым. Бардым да бүттэ, үлэ үөһэ. Барыта оҕото техник буолбатахпын дьэ ол партийнай комитекка баарбын, дьахтар комитета, табаарыстыы миинэ оһох буолбат, хэтээтэллэр дьэ оччо наһаа элбэх туохтар бааллара. Ону билиҥҥи курдук буолбата. Билигин үлэлиир киһи үлэлиир үлэлээбэт үлэлээбэт быһыылаах. Биһигитини үлэлэтэллэрэ дуу, биһиги оннук ыарыыга суобастаатыбыт. Олох этиллибит үлэни барытын толорор этибит. Онтон дьэ кэлэн оҕону-урууну көрөн оҥордо, аны хасыҥҥа үлэҥ кэллэ үлэҕэр бараҕын. Үлэбит буолла аҕыс чаастан аҕыс чааска диэри. Билиҥҥи күн ити күнүс бараллар, хас да барамман күнүс кэлэллэр курдук буолбатах. Аны барыта тоҕуу-хоруу оттон былыргы олоҕу билэр дьон билэллэр буолла. Уу-хаар тоҕута, иик-саах тоҕута диэбиккит. Аны детсадка үлэлиир кэммэр детсадка туох үлэ баарын барыта үлэлээбитим. Дворник да буолтум, кочегар да буолан ылар этим, прачка да буолтум, ньээньэбин, баспытааталбын сэбиэдиссэй. Хаамай бүтэр уһукпар сэбиэдиссэй. Ол үөрэх үөрэхпинэн диэн буолбатах. Просто оннук дьэ Атаан ото холбуйар буоламмын буолуо. Заведующайдар уоппускабатахта заведующай холбуйабын. Тээн оҕоттон иҥнибэккин иҥнэбин диэн наһаа айдарбат буоллаххына ким да кыһаммат. Этэ тураллар, биэрэ тураллар, нагрузка биэрэ толорон иһэҕин баран иһэр. Ытыыр хоҥур буоллаххына оччо туох-туохтар эбитэ буолуо да оччо аккааска суох. Кэллин аһаатын сиэтин, аны киэһэ дьэ ханна эрэ туох эрэ Арахпат өрүүтүн бырааһынньык бөҕө, кэнсиэр бөҕө, туох бөҕө, ол репетиция оһох киэһэтигэр политзанятие диэн обязательно пятница. Бырааһынньыкта буолан аны партийнай иккис секретарь этим инньэ гынан идеология миэхэ этэ. Хас бырааһынньык аайы дьэ ол докладчик булуута хайааһына кыайан булбатаххына бэйэм буолаҕын диэбиккит. Чэ ол курдук тохтооммут бэп баҕайытык ортолорун кэллэхпит. Оҕолор бэйэлэрэ оһуодуктара улаатан, оччотооҕу оҕолор бэһис кылааһы бүтэрдилэр, мин оҕолорум буолбатахтар, биригээдэ оҕолоро. Оскуолаттан бүтэллэр оружие этэллэр, чэйэн окко бараҕын, эһи күрүө тута бараҕын, ханна барааччы оҕолор барыта оннук дьаһайан кэһэллэр, лабыктанан араан. Онон наар бэһис кылаастан аллара оҕо сэлиэ баар буолар. Бэйэлэр көрүүллэр оҕолор булуохтаахтар, ону биһи бэйэ-бэйэлэригэр көрдөрө-көрдөрө сылдьабыт. Билиҥҥи ийэбит олорто суукка эппиттии буолан оҕотун быраҕан хатааммын бар эрэ, ким эрэ үҥүстэ да бүттээн дии. Курдук сылдьан онтон дьэ дьэ уопсай үлэбин ити детсад диэн биллэр буолар үлэлээтим, үлэлиибин суостаахтык үлэлээтим диэтим бүттэ. Онтон буллаҕына дьэ кыл ханыыбын былыр кылынан туттуллан онтон ньирэй быата, ынах быата диэн хаталларын эрэ билэбин, атыны оҥороллорун билбэппин. Аныгы тарааннар ол ньуолах түүтүн ыланнар мээчик оҥорор этилэр. Наһаа ыарыылаах баҕайытык киһиэхэ убайымаах бэйиини бырах да бырах буолар. Дьэ онон ымсыырар курдук саныыбын гынан баран улаханнык онон тугу да гыныахпын соччо туохтаабатаҕым. Онтон аны туоска туос иһиттэринэн атаһан улааппыт дьон буолар. Туоска туохтаабыт киһи аны биирдэ туос биирдэ киһи туоһунан туттубат, иистэммэттэр. Ымсыыра сырыттым, ырыттым, онтон дьэ хайатын урутаан туттарым буолла дьэ ол быыһыгар баайабын, ол быыһыгар иистэнэбин. Оччолорго уонна били харчы суох буолла дии, хамнас кыра, быкаайык биһиэн аҕыан сокуой буолар. Оҕолорум бэйэм таҥыннараҕын, онно наар иистэнэн таҥыннарар этим. Оскуолаҕа тэлиэгэлииккэ тиийэ-тиийэ. Дьэ итинник вообще быыс булбатаҕым. Онтон биирдэ санаатым, ээ ити кылга түһэр эбиппин. Арай көрдөхпүнэ ылгы бөҕөтө баар, ыал аайы баар курдук оччолорго да иһин баар этэ ыаллар. Дьэ киһи булар туох эбитий, итиннэ манна сытан онно көрө буолаппыт. Ким да оччоҕо кыһаммат, итиннэ кутурук сытар, манна туох сытар. Онтон арай өрүү түбэлтэлээх биирдэ баайаҕа Таатта улуун эмээхин, биир эмээхин телевизорга көрдүм. Дьэ маннык тыытар баҕата дии тааска үчүгэй баҕатык тыыта олордубут. Дьэ маннык тыытан оҥордоҕуна оннук буолар, маннык буолар диэбитэ. Ээ мин даҕаны оннук гынар эбиппин диэтим. Улум даҕаны быычыкаайык маннык эҥин кутурук эҥин туохтара бааллар эбит. Буолуо диэмэ оннук гынан хаппытын иннээбитэ буоллум. Дьэ онтон хаҕылынан бэйэтэ силбэһэн баран истэ. Куһаҕан да гына хаттарбын тугу эрэ гынан истим. Онтон туохха аан бастаан дьэ хаамый чэпчэки диэн наар дьон сэлээппэ туоҕа буолар дии. Суомбаҕа гына сэлээппэ үс гына өрөн дьэ онто аһаҕалаан түбүтүөйкэттэн аһаҕалаан онтон билигин ити баран истэм ити билигин ити оҥоһуктарым бааллар. Билигин ону кыайбаппын ити оҥоро сылдьабын. Холобура ити хаамат сөрүө баар дии. Ити тоҕо эрэ бу Сылдьарым тухары быыстапкаларга сылдьарым тухары постоянно кэтээн көрдүм. Биир да киһи хаалбат хайа да олуста. Наһаа сложнай быһыылаах. Аны бэйэм кэммин били баайаҕа эппит буоламмын возроди гынабын хайаан да бэйэбэр оннук баар буолуохтаах эбээт диэн акылы туох. Ити оҥордум качествота мөлтөх буолуо да баар. Наһаа элбэх боробулуоханан иҥнэн тохтоно ону чисто барытын бэйэм хайбына. Массыына ону Хозяйским глазом диэбит курдук күһүн саныгын аа манна кытаанах боробулуоха сытар эбит, итини итинник мас сытар эбит. Онтон наада буолла тахаҥҥа хаары тэбиэлээтин, хааранныттан буллун киллэрдим. Дьэ ханна эрэ хатырыга гына кэлэр илиги мэһийдик буолан быһаҕынан кыстым даҕаны бүттэ улахан устуруска иҥэ кыһаммаппын тоһоҕолоотум араама оҥостоммун оттон ити туохтарбын кылларбын барытын оннук арааманан туттаммын сөрүөбэр тиийэ Бу былырыҥҥыттан ыла кыра уолум бэркиһээн оҥорон биэртэ ити сүөбэт уол. Дьэ ол курдук наадьарыгыра сылдьабын. Туоска киирэрбэр эмиэ оттон ким да туохтаабатын ымсыырдым ымсыырдым на туйас диэн ити туох диэтим дии сылапааннах туох. Итини буоллаҕына кылбым баар ээ кылым суох. Кылы хантан буларбын билбэппин, сатаан ону хаалба оҥорорбун билбэппин. Туос сыыһын буллум айым. Дьонтуйбун оҥоро илдьэ сылдьамам биирдэ ылан маннык этэ, маннык ньолбуһах буолар диэбин тиктим. Онтон аны ээ арба иитэ туостаах буолар, алларатыгар эмиэ баар буолар эбит, хайдах гынарым буолла диэн. Толкуйдаа, толкуйдаа туох да суох. Аны буолла уоннаах хара хабынан тигэбин, уон хап диэмин. Оннук тиктим, чэ ээ чэ бу да барсар ини диэммин Икки сүрүннээх маҥан электропровод ыламмын ол иитиэ туттум. Ол да гынан тикпитим аны бастаан көрөн манна эстафета ровно аны толордум оччо эстафета бу дойдуну булуохпут эстафета Аны дьэ хайҕаатылар аҕай суруйдулар тыы дьэ бу туоһунан оҥорор киһи баар эбит дьэ үчүгэй бото оҥорбут хайҕаа хайҕаама хаамыы бүтүгэр төннөн кэлэ-кэлэ көрөн манна эттилэр пахай бу тугуй тугуй Буолбат буолбат Омооно баар ничего диэтим. Аны ситиини хаппатым оттон биллэр ситии оччо суох. Аны эмиэ уоннаах хабынан тиктэм дии. Дьэ онтон ол онтон сыыйа туохтаан критиканы иһиттэхпинэ оттон иһин толоруна сатыыбын ээ. Ити били кэлэмин туйастарым аһа туйаһы кытта манна иһит олох турбат наар итиннэ манна подарокка баран иһэр. Наар хаҥаттан хаҥаны оҥоруоххун наада курдук. Дьэ ол курдук үлэлээммин оттон ол маастардары ааттарын сүгэн, Дархан ус аатын ыларбар киһи күнү быһа быыстапканы бэһэҥититтэн сылдьа булан быыстапка. Халыйан хааллым кэлэммин кыратык сыттым. Барыахтаах буолан кулуупка. Сатанам олох халайбыппын да халайбыппын. Ити 18 сыллаах. Аны аны түлүпүннэр да түлүпүннэр кэлэ оҕус да кэлэ оҕус. Хабыс хараҥа удьубили хатамасына дьаллара ула бары эрдэ бардахтар. Тоҕо эмиэ ол лауреат иҥин буолбут буоллахпына кулууптарга биэрэн хаалларар этилэр диэн баран иһэбин ботугураан үөхсэ-үөхсэ баран иһэбин. Хабыс хараҥа ыаллар быыстарына. Киирдим кирээппин кытта аны уже Оһоммун оҕолум киһибин кытта олох күүппүттэр аҕай диэбит курдук бары һуу-һаа бөҕө буолта. Таҥаспын кыргыттар уонна ханна эрэ илдьэн ыы оҕустулар. Киирэн олоппос булан биэрэн эрдэхтэрэ арай ааттаата. Дархан Уус диэн иҥэриллэр диэтэ. Фу, Дархан Уус диэн вообще манна туоҕа иҥин аттахан көрдөрбүттэрэ дии манна оҥоһуллар иҥин диэн. Винникайдаабатаан эр киһиэхэ да бэриллэр уустарга диэн өйдөөхпүн. Кырдьык эр киһини таххан ылыахпар диэри оннук саныы турдум дьиибэ баҕайы. Аны билэн отуйга устуока ханна бардым да кэтэрдим. Эҥин араас көрүйдүөс. Оннук өйдөөх санаалаах дьоннортон бу маастар аатын ыламмыт до конца баран иһэр буоллахпыт. Билигин даҕаны оттон Ийи буоллаҕына һээкэй гыныам этэ да, бу мантайбар олох кыайымаары бу бүгүн нэһиилэ тиктим. Илиим бу тооппутум ханньары баран хаатта, ыгайдьар. Аны билигин тиис суоҕа эмиэ мэһэйдии. Дьэ маны хайта турабын? Хаптаҕай плоскогубцы баар диэн ити бүгүн иһиттим ээ. Онон хайта гынаммын оттон бу туос иһити, икки-үс иһити эстапета хайаан оҥордохпуна ханна Туруоруллубут сорук хайаан да туолуохтаах. Дьэ мастер күнэ диэн хаам үчүгэй күн этэ. Сылга биирдэ кэлэн көҥүл мастер күнүгэр бардыбыт диэн бардым да икки хонукка куоракка сатан бу үчүгэйин. Онно кэлэн оҕо-оҕо курдук сылдьабыт, кырдьаҕаспыт да туохпут биллибэт. Дьэ атыттар хайта эбитэ наһаа сөбүлүүн, наһаа үчүгэй туох наһаа элбэх киһини билэҕин, бары эн-мин диэн сорохтор ааппытынан да билбэтэбит, сылын аайы көрсөрбөр уу эн эмиэ кэлбитин дуо диэн бөҕө. Наһаа үөрүүлээх үчүгэй бырааһынньыкпыт бу ыарыынан туохтаан суоҕуттан хомолтолоох баҕайы. Дьоно ол диэбэтилэр, диэбэппит. Онлайн игин дии барыта бара турар, үнүүн тахан хаама сырыттыбыт, хаамыыбытын наһаа элбэх киһи кытынна буолуо дии саныыбын. Үрдүттэн миэстэтиттэн кыйан түһэрбит буоланнар үчүгэй баа буолуо дии сэрэйдэххэ. Көрөбүт буолла, хаһан көрөбүт буолла. Онон туох диэхпин оттон маастардар дьэ кытаатын инни диэки дьулуһан баран иһин, наһаа үчүгэй билигин бары үөрэтиһии, хахахтаабатаах диэҥҥэ Аргыый эдэр киирсиэххэ баар эбит диэх курдук үчүгэй баллайдар барыта. Ити аныгы лозунг киһини туттуон курдук. Вот доруобай буолун, саҥаттан саҥаны таһаара турун, айа турун, эдэрдэри, эмэннэри барыларын үөрэтэ турун диибин. Доруобай буолун, дьоллоох буолун. Ситиһиилэнэн.